Naa supa taa pookin tenkarna e Yesu. Airoroki intae kaaji Paul Siria olaranyani loo sinkolioitin. Aomonu maitoomono taata nkaraki biashara sapuk nikitabolo naijo ena ishoo yiok Enkai. Meeta sababu piinteseka te Christmas arashu mwaka mpya. Wou ele duka matimiraki iyie intokitin. Kiata intokitin sidan, irkarash le noo mama. Nidolita ajo neelo. Ore kuna kilani naa kera boi are. Wou matimiraki iyie. Piinya Christmas na mwaka mpya tenchipai. Ore sii kiata irkarash loo loopapa, irmurran, irbarnot kutiti. Kiata intokitin pookin. Kiata inkilani naidimi aishopo, indim aishopo ena kila ninchop esidai. Naa idolta enikununo ena kila ajo kenkila naripo oleng. Kanyoo pii mihipa bwana? Alafu kanyoo pii minchop intokitin sidan? Nchopo intokitin sidan. Ore naa nikiata, nidolta ajo nena pookin. Kiata inkilani, neena akeyie pookin. Nidolita ajo ninche kuna. Eh? Eh, neena taake. Kiata intokitin neena ake nkulie. Naanta kiruko aajo maitishipa paitiship iyie olainining'oni le Siria TV online. Atejo tapala maitishipa piishipakino Christmas na mwaka mpya. Idolta ajo kitii full. Ore ening'or mpaka keper ije. Ehe. Unaona hapa mpaka ende tende shumata tende wueji ketii full. Neeku inchopo ake nilotu hipa. Midolita ajo inji etiu kuna tokitin. Ore piinkodoki ena elukunya aishopoki konji iya. Ata ninye tenemikiyieu ormoruo sidai nekiya, kinchopoi ake nikiyai amu emayianata naa duo ena. Neeku nakukaribisha sana olduka. Ore ele duka ketii mjini Arusha. Kimirita ntokitin pookin. Kiata irkarash. Ena kuna karash ajo nkarash sidan naa indim aishopo nimpendeza. Kaji pemimpendeza tena dunia naa ninye ishoo yiok Enkai. Matishipakinoto. Kiata ntokitin sidan pookin. Kiata masaa, kiata irkarash, ah, nikintomono iltung'anak pookin. Lakini ore sii enkae, airuko ajo tapala taata tele ari pia maitishipa irpastani lang, irbishopi, reverend, mwinjilisti, baba askofu. Ore Bibilia tenidol ajo kegira aaku itumiayie tenkata naado niyieu nimbelekeny orkava lenye, nidolita ajo kaitaja atibiraka ele kava le Bibilia metaa kejing atua ororei sinari le Nkai ene. Ore ena toki nipendesa naa sidai nekitipika emsalaba. Wou amu kimirita tooropiyiani kuti amu kitejo piishipakino aidip Christmas na mwaka mpya. Ninye entulata ang pee kitabolo ele duka. Ninye pee kitejo ore olainining'oni lang olanyorr lang pookin naa peetum intokitin sidan. Kwa hiyo ore paayewuo aliki, kaewuo ake ajoki kitabolo olduka, kiata intokitin sidan oleng. Neeku karibu. Enira sii olaranyani, iyieu nimpendeza, wou maishoo iyie intokitin. Wou maishopo iyie. Ai kinchop iyie unapendeza. Ore piijo ira irmaasinta naa ira irmaasinta. Kira irmaasai, nenare iyiook intokitin ang. Neeku karibuni. Kake ore sii ele duka ketii ewueji naji ah, 10 point nena tenewueji. Idolita ajo nena enewueji itumie ele duka. Neeku ore ele duka ajo nele tenewueji, neeku ilotu ake ore pibau Arusha nilepu entoki naji duka bofu. Wou amu etii intokitin sidan ene oleng. Karibu sana aitoomono olainining'oni lai le Siria TV itii Kenya, itii Burundi, itii Uganda, itii Marekani, itii Australia, itii Dubai. Eh? Eh, karibu sana amu aitoomono toltau lenyorrata. Keeta iltung'anak kumok laikilikuanita nkae maswali ajoki kamaa ilo duka kempesai aja emiri iropiyiani. Tenindip akeyie atijing'a atua website ang kindip aing'oru nanu naisho mbarakinot ontokitin pookin. Mikitamayiana Enkai. Karibu sana. 0769 78 28 52. Karibu tijing'a maituuraki ou maatimiraki intokitin. Na Mungu akubariki.